wiki yatha timafotokozera napo za gawo lokhudza kuchita nthabwala ndi chinthu cha muchisilamu, pamene Shaykh adafotokoza kuti man istahza bi shay'in min dinillah, aliyense amene angaseleule angapange moko china chake kuchokera mu chipembedzo cha Allah, au thawabihi, kapena kuchita nthabwala ndi malipiro amene alipo mudinimu omwe Allah subhanahu wa ta'ala wawayika pamene munthu wachita ntchito ina yake, au iqabihi, kapena chilango chimene Allah wachiyika pamene munthu waphwanya lamulo kuchokera muzilamulo zake, yeuja ndi kuchita chibwana, masewera, nchedzero, majoku, pa zimenezi kafar, ndo amene watani wakanira. Ndipo umboni wake udali wochokera mu aya ya Allah subhanahu wa ta'ala umene tikuupeza mu sura At-Tauba aya 65 mpaka na kufikira 66. Wala in sa'altahum, utati wafunse iwo, la yaqulun, ayankula kuti innama kunna nakhudhu wa nal'ab, ndithudi ifeyo timango chita nthabwala, timango selewula ndi kusewera basi. Qul, nena, abillahi, kodi ndi mwa Allah, wa ayatihi, ndi maaya ake, wa rasulihi, ndi mtumiki wake, kuntum tastahzi'un, zimene mukuziselewula. La ta'tadhiru, palibenso kuchitira mwina, qad kafartum ba'da imanikum, inuyo mwakanira pambuyo pa kukhulupirira kwanu. Ndiye tidatambasula pamene papa momveka bwino kuti nthabwala zake ndi ziti. Insha Allah lero tiona gawo lofunikiranso kwambiri limene mu nthawi inoyi likuoneka ngati ndilopepuka. Gawo lake ndi la kuchita ufiti kapena matsenga ndi kumasangalatsidwa nawo. Ufitiwo kapena matsengawo. China muzindu zononga chisilamu ndi as-sihri, ufiti. Wa minhu, ndiye Sheikh akufotokoza kuti kuchokera mu ufitiwu muli magulu awiri, as-sarfu wal-atfu. Ufiti umenewu uli magulu awiri, as-sarfu wal-atfu. Ndiye faman fa'alahu, aliyense amene wauchita ufitiwu, au radhiya bihi, kapena kusangalatsidwa nawo, kafar, ndo amene watani wakanira. Wadalilu qawluhu ta'ala, umboni wake ukuchokera mu mawu a Allah subhanahu wa ta'ala omwe yakunena tikabwera mu sura Al-Baqara pa aya 102, pamene pali nkhani yokhudza Solomon. Ndi Allah akunena kuti wama kafara Sulaimanu, sadakanire Solomoni, walakinna ash-shayatina kafaru, koma amene adakanira adali masatana, yuallimuna an-nasa as-sihr, omwe ankawaphunzitsa anthu ufiti, komanso ankawaphunzitsa zomwe wama unzila ala al-malakaini bibabila Haruta wa Marut, zomwe zidavumbulutsidwa ku Babulo kwa angelo awiri omwe ndi Haruta ndi Marut, amene anabwera m'maonekedwe a anthu, ndipo iwowa adabwera ngati mayesero kwa anthu amene amakhala ku Babulo. Ndiye angelo awiriwa wama yuallimani min ahadin, sadamphunzitse wina aliyense, hatta yaqula, kupatula kuti awiriwa ankayankhula kunena kuti chani, innama nahnu fitnatun, ndithudi ifeyo ndi mayesero amene Allah subhanahu wa ta'ala watitumiza kwa inu. Allah akufuna kukuyesani inuyo chikhulupiriro chanu mwa iyeyo. Fala takfur, choncho musakanire.
ndi anthu adaphunzira pambuyo povomereza kukanira. Chimene chidachitika ndi chani? Angelo amene wankawauza anthuwa kunena kuti mukakodzere pali moto paja, ndi anthu akakakodzera pamene padali motopo, utsi umene umatuluka pamene pamauza kuti chimenecho ndi chikhulupiriro chanu chomwe chikutani chikutuluka mwa inu chikupita. Mukachita izizi ndiye kuti mwakanira mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye adaphunzira kuchokera kwa angelo awiriwa ufiti omwe umapangitsa kuti pakhale kusiyana pakati pa mwamuna ndi mkazi wake, ufiti wotetsa banja. Wayata'allamuna ma yadhurruhum wala yanfa'uhum. Adaphunzira tu zomwe zinkawavulaza iwo ndipo sizindawathandize munjira ineyi yonse. Kusonyeza kuti ufiti sumamuthandiza munthu munjira ineyi yonse kupatula kuti umamuvulaza wo uchitayo. Amene akuchita ufiti na amene amavulala. Ndiye kuchokera mu aya imeneyi tikuphunzira kunena kuti ufiti ndi kufuru. Ndiye amene wauchita, faman fa'alahu, yemwe wauchita ufitiwo, au radiya bihi, kapena kusangalatsidwa nawo, munthu ameneyo kafara, wakanira. Umboni wake ndio umene tikupeza mu aya imene. Ndiye choyamba anthu azindikire kunena kuti janna amene atakailowe ndi anthu amene kuganiza kwawo kuli kolondola, komwe kukugwirizananso ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa. Amene amachita potengera ndi mmene Allah subhanahu wa ta'ala adamulengera munthu kuti adzakhalire. Mmene Allah adamulengera munthu ndi mmene iwonso amachitira. Komanso kulondola kwawo kwa umunthu wawo mmene Allah subhanahu wa ta'ala kunena apa, ila al-imani billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir. Ndi chikhulupiriro chawo mwa Allah, mwa angelo wake, mwa mabuku wake, atumiki ake, komanso tsiku la chiweruzo, komanso ndi qadar. Ndiye tikawona ufiti umasemphana ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala adavumbulutsa. Kodi Allah adavumbulutsa chani? Allah adavumbulutsa kuti akapolo ake adziyedzamira mwa iyeyo kumbali ya chitetezo. Pamene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adalodzedwa, tikudziwa zoti mtumiki sallallahu alayhi wasallam adalodzedwa eti, tikudziwa zimenezo. Ndiye mukulodzedwa kumene iyeyo mtumiki sallallahu alayhi wasallam adalodzedwa, Allah subhanahu wa ta'ala sadamuuze njira za ufiti kuti adzichinjirizirenso ku ufiti. Sadamuuze kuti iwe Muhammad pita kwa kuti amene ndodziwa ufiti, ndipo kumeneko akakupatsa zakuti zimene udzikhala ukudzichinjirizira nazo kuyambira tsiku la lero. Kapena kumutumiza Jibril alayhi salam kuti iwe Jibrilu tatenga ufiti huu ukampatse Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuti adzikazichinjirizira ku ufitinso. Koma mmalo mwake adampatsa mawu amene tikuwapeza mu Qur'ani, amene Jibril alayhi salamu adamubweretsera kuchokera kwa Allah onena kuti chani, qul, nena iwe Muhammad, a'udhu birabbi al-falaq, ndikudzichinjiriza mwambuye wa al-falaq. Kusonyeza kuti ngati munthu akufuna chitetezo kuza ufiti adzichinjirizire mwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha radhiyallahu anha akufotokoza kuti anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama suhir, adachitidwa ufiti hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu sana'a shay'an wa lam yasna'a. Tumiki atalodzedwa yeuja amayamba kuganiza kuti wachita china chake asanachite china chake. Ufiti wake unali umene anampangitsa mtumiki kuti adziwala chinthu kapena adziganiza kuti wachichita chinthu chija koma asanachichite. Nditu mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallama suhira, adalodzedwa nditu, kusonyeza kuti ufiti ulipo. Fetima kulubirira kuti ufiti ulipo. Ndiye pachifukwa chonena kuti ufiti ulipo,
Allah subhanahu wa ta'ala waupanga kondemu waudzudzula kuti ni chimene chili chonyasa chimene okhulupirira sakuyeneka kuti achichite. Ndiye ndi zinthu zimene zili zosemphana ndi kuganiza kolondola kuti munthu achite chimene Allah subhanahu wa ta'ala watani wachiletsa. Ndiye ngati Allah Rabbul Izzati wal Jalali wauletsa ufiti, ndiye kuti Msilamu asakhale mugulu lawo uchita so ufiti. Kupatula kuti ngati iyeyo akachita ufitiwo ndiye kuti atuluka mu Chisilamu ndipo akhala mugulu lawo amene achakalangidwe pa tsiku la chiweruzo, ndipo akakhala ku chilango cha Allah mpaka nakalekale chifukwa chani cha ufiti. Wina mwa ufiti ndi umene Shaykhu adauchula uja kunena kuti ndi as-sarf wal atf. Tikamakamba za as-sarf, ndi ufiti umene umapangitsa kuti munthu achide chinthu kwambiri mosadziwika bwino. As-sarf ndiye kuti kutembenuka, yani yasrif yusarrif, watembenuza amatembenuza. Liulo kuti as-sarf ndi ufiti umene umasonyeza kuti munthu achitembenukire chinthu chomwe amachiyang'ana, achionetse nsana achide. Ndiye ndi ufiti umene anthu amapanga kuti wina wake achide chinthu mosayembekezera, kungoyamba kungochida from nowhere, koma munthu amachikonda chinthucho. Ndipo ufiti umenewu ndi umene anthu ambiri amagwiritsira ntchito akafuna kuti asiyanitse banja la anthu. Mwamuna ndi mkazi akafuna kuti awalekanitse amagwiritsira ntchito ufiti ochita as-sarf. Ndiye pali ufiti umene ukuchera kuti al-atfu, kutembenukira chinthu kuchiyang'ana kumene kuli kodabwitsa kwambiri, kapena kuti kuchikonda chinthu kwambiri mosadziwika bwino. Uso ndi ufiti umene anthu amaugwiritsira ntchito pa banja, pamene mwamuna mwina sakumukonda mkazi wake kapena mkazi sakumukonda mwamuna wake, pa zifukwa zimene zili zodziwikadi kuti izizi nzifukwa zoyenerera, koma amapanga ufiti umene uncholinga choti mwamuna uja mosadziwika bwino kapena mkazi uja mosadziwika bwino ayabe kumukonda mwamunayo. Uwu ndi ufiti umene timawutcha kuti konda ineti. Magulu onsewa ndi haramu mu Chisilamu chifukwa palibe ufiti umene Allah adauloleza kuti okhulupirira otani auchite, palibe. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam tikabwera mu Musnad al-Bazzar akuyankhula kuti laisa minna man tatayyar, sali mwa ife yemwe amachita tatayyar. Tikati tatayyar ndi kukhulupirira kuti mbalame zimabweretsa mwayi kapena tsoka. Ndipo kuchokera pamene ena amanena kuti kukhulupirira kuti zachilengedwe za Allah zimatha kubweretsa mwayi kapena tsoka, koma zinayambira ku chikhulupiriro cha mbalame, kuti anthu amakhulupirira kuti pali mbalame zina zimene ukaziona zimatha kubweretsera mwayi kapena zimatha kubweretsera tsoka. Au tutuyir, kapena amene tatayyar ikupangidwa pa iyeyo, munthu ameneyo sali mwa ifeyo, si Msilamu mwachidule. Au takahana, kapena munthu amene amaombedza kuchita maula. Au tukuhina lahu, kapena uyo amene maula akuchitidwa pa iye wapita ndikukampatsa maula, kupita kwa wina wache wa maula iye uja ndikukatengako maula kumene kucha, munthu ameneyo sali mmodzi wa ifeyo. Au sahara, kapena munthu amene amachita ufiti. Au suhira lahu, kapena yemwe ufiti ukuchitidwa chifukwa choti ufuna kupatsidwa kwa iye, kupita ukatenga chitumwa chimene munthu azichivala kuti aziziteteza kuzina zake, munthu amene yuso sali mwa ife, yani si Msilamu. So pali zinthu zitatu pamene pazene zafotokozedwa, zonsezo zikugwera mu ufiti ndi matsenga. Pachifukwa icho timanena kuti at-talasim shirkun, matalasimu ndi chani? Ndi shirki. Matalasimu, palibe matalasimu amene ali ololedwa mu Chisilamu. Matalasimu onse ndi shirki. Anthu amene amanena kuti yayi pali matalasimu abwino amene maswahaba ankachita, maswahaba wallahi sanachitepo matalasimu, chifukwa ilmu talasimu wan nujumu ndi shirki zimene zinayambidwa ndi Ahmad ibn al-Buni. Mkulu ameneyu ndi munthu amene amachedwa kuti tate wa matalasimu. Ahmad ibn al-Buni
chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti ndi amene analemba buku lomwe lili ngati dictionary ya onse amene akufuna kulemba matalasimu adzikatenga kuti adzikatenga kumeneko. Sharafuddin au Shihabuddin au Muhyiddin kwa amamutcha kuti Muhyiddin wa masufi. Ahmad al-Buni al-Maliki adali mundu amene adali wa ilmul kalam, amadziwa masamu komanso adaphunzira ufiti kuchokera kwa mashuyukhu achisufia amene adali ochokera ku Misri, amene amakhala ku Misri nthawi imeneyo adakaphunzira kuchokera kwa ndani? Kwa mashekhe amenewo. Ndiye chifukwa choti adali odziwa masamu, mukabwera mu buku limene lili la Shamsu al-Ma'arif al-Kubra, ndi buku lalikulu kwambiri limene mwadzaza mmenemo matalasimu, mmenemo muli maformula amene munthu angawagwiritsire ntchito pofuna kulumikizana ndi majini. Ndiye matalasimu onse cholinga chake ndi choti pakhale kulumikizana pakati pa amene atengayo ndi ziwanda, palibenso china. Ndiye munthu sanganene kuti matalasimu ndi amuchisilamu, munthu sanganene kuti matalasimu ndachani? Ndi amuchisilamu, kupatula kuti munthu ameneyu akhala wosochera. Aliyense amene akuchita matalasimu kapena kukatenga matalasimu, munthu amene watani? Wakanira, waononga chisilamu chake. Ndithu anthu amene amanena kuti matalasimu wamesati malemba maaya, koma mmalemba maaya, kodi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adalemba maaya kapena adauzidwa kuti awerenge? Mtumiki anauzidwa kuti cha qul, nena, anene ndi pakamwa pake mawu amene Allah amuuza kuti anene. Mawu ake ati anene sura al-Falaq ndi surati an-Nas, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Basi kungonena mawu amenewa iweyo ndiye kuti ukudzichinjiriza kufiti. Palibe zoti mpaka na mulembe papepala zinthu zosadziwika bwino ndi kulemba ndi magazi mpaka nazimafika kulemba ndi magazi a haidhu, kuti matalasimu amene akhale opsa kwambiri, akhale ndi mphamvu kwa basi amalemera magazi achani? A haidhu. Ena kumalembera kumene chimbudzi, atikusakaniza kumene kwa magazi a haidhu ndi chimbudzi kaya ndi zina zochani, kuzisakaniza zimenezo ndi kumalembera matalasimu amene ndienda mphamvu kwa basi. Ndiye nkumanena kuti zimenezozo ndi za muchisilamu. Palibe matalasimu amene inu ndine tingawanene kuti awa ndi achisilamu, palibe. Ngati ena mugula masalafi ankalemba maaya papepala, amalemba maaya owerengeka, aya ija imawerengeka kuti apa harufu iyi, harufu iyi, harufu iyi, harufu iyi, harufu iyi, ndipo amalemba ndi chinthu chimene chimati akayika madzimo chimasungunuka, mwachitsanzo saffron. Amalemba ndi saffron, ndi akalemba pamenepo aya imene ndikuyika m'madzi, aya ija imasungunuka m'madzimo ndikumwa. Zimene zozo ndi zimene ife tikuzidziwa, ndipo amene usimatalasimu, amene usimatalasimu ndi anthu amene amanamizira zimenezo, ndikulemba papepala, ndi akalemba amakapindapinda akapepala kacha, ndikukuyikira ndi mukathumba, ndikunena kuti ichi chimuzitani muziyenda nacho kapena muwike mu handbag. Zosadziwika bwino, pamakhala zimaseko, pamakhala manambala. Inu Allah sadavumbulutse Qur'ani manambala, Allah adavumbulutsa Qur'ani mahurufu. Ndiye mukaona matalasimuwo amafika pena po majambula hivi ni munthu amaliseche, koma munthu amaliseche akujambulidwa machani? Matalasimu. Akuti mimi matalasimu yachabe kwa basi. Ndiye wina zikata ino matalasimu ndamu chisilamu, kutere kuonse lero lina amene akupanga zimene zizi ndi anthu amene chisilamu chawo ndipo sizilizoyenera kuti inu muswali kumbuyo kwa anthu amene. Aliyense opanga matalasimu simukeneka kuswali kumbuyo kwake, chifukwa munthu amene ndi kafiri, si msilamu. Olo aziwerenga suratul Fatiha, olo azisunga ndevu zambiri, olo iye uchapezeke zonena kuti akuvala za white potsatira sunna, koma ni munthu amene ali kafiri. Inu kuswali kumbuyo kwa munthu amene swala yanu ndiyo satani, ndiyo salandiridwa. Panalinso ena amene adalingatinso okhudzidwa kumbali yokhudza matalasimuwa, amene mukafufuza mbiri yawo ya anthu amene akuchokera ku ilmul kalam. Tikati ilmul kalamu ndi maphunziro amene munthu imeneyo anthu amaphunzira kunena kuti kugwiritsira ntchito kwa ubongo kukhale patsogolo kuposa Qur'ani ndi Sunna. Kugwiritsira ntchito ubongo kukhale patsogolo kuposa jani? Qur'ani ndi Sunna. Ndiye panali munthu amene akuchita kuti Thabit ibn Qurra,
ndi mmodzi mwa anthu amene adali odziwa kwambiri masamu, komanso amadziwanso za mankhwalazi, komanso amadziwanso zokhudza astronomy za nyenyezi. Ndifake mafukahaa amene ali pa manhaji ya as-salafi as-salih, amene ali pa njira ya masalafi kutsatira za masahaba, matabi'in ndi tabi'u tabi'in, adayankhula kuti ilmu talasim wan nujumu, maphunziro okhuza matalasimu ndi nyenyezi, zonsezo ndi shirki. Ndiye muona kuti buku limene limakhala matalasimu zimene zimakhalamo ndithu. Mukaliona buku limene timalichula la Shamsu al-Ma'arif al-Kubra, ndi buku limene ndithu mkati mwakemo zimene zimapezeka zojambulazi, mapezeka pena amangolemba ngati alphabet, pena amalemba ndithu aya ija, komano pamapezeka ngati ayika chinyenyezi ndi zina zotero. Ndiye ndi zinthu zimene zikupangitsa kuti chinthu chimenechi chisakale cha muchisilamu. Ndiye pambuyo pofotokoza kuti matalasimu samu chisilamu, mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mwa Abi Huraira akufotokoza kuti man ata sahiran, aliyense amene wapita kwa mfiti, sahiran ndi mfiti, au kahinan kapena wamaula, au arrafa kapena yemwe ali bimbi, wapita kwa kahinan au arrafa, wapita kwa bimbi kapena wamaula kapena kwa nsinganga, fasaddaqahu, iye ndikukakhulupirira bima yakulu, pazimene wanena munthu ameneyo. Ndiye tikunena kuti munthu wa matalasimu ndi sahir, ndi mfiti. Wa matalasimu ni ndani? Ndi mfiti, ola azidziwika ndi dzina kuti ndi shehe, amene si shehe. Fa shehe sachita chani? Ufiti. Izi ndikubwerenzatu chifukwa amene akumakonda kupita kwa mashehe amatalasimu ndi akazi. Banja likavuta kumapita kwa amene akazi ndi amene mmachichirika kuthamangira kuti kumeneko. Banja likuvuta basi kupita kwa shehe amenewo, ngati kuti shehe ndi amene amayika chikondi pakati pa mamuna ndi mkazi. Ndiye aliyense amene wapita kwa wamaula, mfiti wa matalasimuyi kapena bimbi, ndikukakhulupirira zimene ampatsa kumeneko kuti panganizi. Munthu ameneyo faqad bari'a, amene wadzitalikitsa mimma unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuzimene zidavumbulutsidwa kwa ndani? Kwa mtumiki. Mukuyankhula kwina faqad kafara, amene wakanira muzimene zidavumbulutsidwa kwa mtumiki Muhammad ibn Abdullah, kusonyeza kuti inu ndine kungopita osati feta panga ufiti uya, koma tikusangalatsidwa nawo, ndiye tikupita kwa amene achawo kukautenga. Inuyo ndineyo tikala mugulu lawo amene takanira muzimene zidavumbulutsidwa kwa ndani? Kwa Muhammad ibn Abdullah. Chifukwa Allah sadamvumbulutsire mtumiki kuti ukadwala udzizinga nkhuku ndiye magazi ake odzimwa, sadamuze zimenezo. Apa Jibril atabwera adampangira mtumiki rukuya pofunanso kumuphunzitsa ndikumuwuzanso maayati amene akuyeneka kuti adziwerenga pofuna kudziteteza. Sadamuze kuti iwe Muhammad sallallahu alayhi wasallam ulembe maayawa ndiye wapinde ndiye wike muchithumba, kathumba kakang'ono ndiye udzikoleke nkhosi chingwe. Sadamuze zimenezo. Kapena udzikoleke muti mmanjamo, kapena udzikoleke mchiuno, kapena ukoleke pa khomo la nyumba yakoyi, kapena upachike nyumba makomo. Kuma Asilamu lero lino akunama ambiri omapachika maaya nyumba akuti akuateteza kufiti, omalemba zolembalembazi ndikuzika mukathumba kakang'ono ndikukoleka nkhosi akuti adzitetezeka kufiti, kapena akhale ndi mwayi wa business. Akupanga zimenezo. Zimene zazitenga kwanda azitenga kwa afiti amene amautenga ngati ufiti wonde ndi Chisilamu. Ndiye ali ndi maaya amene amazibakira kunena kuti zimene zizi ndi zabwinobwino. That's why timanena kuti anthu amene ali masufia si bwino kupanga nawo ubale, ndipo ndi zinthu zonyasa kwa Islamu kumapanga ubale ndi anthu ngati amene. Anthu amene ali masufia ena mayo nda akadiria
si aja amapezeka zonena kuti wina kungopanga adhana popanda kupempha chilolezo kwa amene apanga adhanayo mimba wayamba kutsegula mimba amene apangira anja adhana sakuziwa zoti pamudzi pano palopanga adhana kupezeka zoti munthu akukanika kuimwa pa mwimba nthawi yoti anthu khutuba ayambike anthu kumadikira shehe ali kunsika akuti kakagula chani chifukwa chani akuopa anthuwo kuti akakwera pa mwimbali shehe amene atapanga chani madarasini kuima pa mwimbali munthu kumakanika kuyankhula ali muzikiti momwe akufinya chitumwa zimene akuchita ndani ndi anthu awati amene amazisha kuti akadilira anthu ake ndi amene wawo kumene kunde kulufiti wa chabe chake chisilamu sikinagone mu ufiti akuluakulu ufiti ndi ndani wa chisilamu chifukwa munthu samayedzamira mwa Allah amayedzamira mwa chani mwa ziwanda ndiye wina aliyense amene akupanga madarasimu munthu amene ndi mfiti ndi munthu amene sitikuyeneka kuti ife timutenge kuti ni Islamu pokhapokha ngati akuchita zimenezo mwa umbuli koma ngati wauzidwa kuti madarasimu ndi ufiti yenu kumapitiliza munthu ameneyo inu ndine tidule ubale ndi amene tisamuyandikireso fani munthu woyipitsitsa pamaso pa ndani pa Allah subhanahu wa ta'ala chifukwa wasemphana ndi zimene zidavumbulutsidwa kwa Muhammad yemwe wapanga ubale ndi mfiti yemwe wapanga ubale ndi asing'anga yemwe wapanga ubale ndi bimbi yemwe wapanga ubale ndi wamaula azibusa amene inu mumapita kwacha amene ajawo ndi anthu amaula amalumikizana ndi ziwanda ndipo akusocheretsa anthu ambiri Al-Laythi ibn Sa'd akufotokozedwa kuti adayankhula mawu abwino kwa basi anayankhula mawu onena kuti chani idha ra'aytum mukamuona inuyo rajulun muntu mukamuona ndani mukamuona muntu apasana nene kuti muntu wake ukhulupirira tete koma mukamuona muntu idha ra'aytumur rajul yamshi 'ala al-ma'i mukamuona muntu inuyo akuyenda pamwamba pa madzi fala taghtarru bihi musamkhulupirira ameneyo kuti zimene akuchitazo ndi zoona hatta ta'ridhu amrahu 'ala al-kitabi was-sunnah mpaka namutaunika zochitika zake kuti zikugwirizana ndi chani Qur'ani komanso ndi as-sunnah ndiye qala ash-Shafi'i atauzida zimenezi Imam ash-Shafi'i ananena kuti qassara al-Laythi watani wachepetsa bal koma akananena kuti idha ra'aytumur rajula yamshi 'ala al-ma'i wa yatiru fil hawa fala ta'tabiru bihi hatta ta'ridhu amrahu 'ala al-kitabi was-sunnah mukamuona muntu akuyenda pamwamba pa madzi kapena akuluka mmalere kuonjezera kumene anaonjezera Imam Ash-Shafi'i kumene munthu amene yoyo musamukhulupirire mpaka na mutaona zochitika zake kuti zikugwirizana ndi buku la Allah komanso ndi iphunzitso cha nani cha mtume ndi angati amene lero lina akuzitcha kuti anthu a Mulungu koma akumayenda mmalere akumauluka mmalere anthu matezo zodabwitsa zake zitufiti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam samayenda ati pamwamba pa madzi mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam samauluka tu mmalere ndikumanena kuti yeyo ndiye imene ndi imani hai koma masufia hata amafika pa level imene kumanena kuti munthu amene wakhulupirira bwino kwambiri mwa Allah zimatheka kupanga ije kuuluka ndi mphepo kumayenda mmalere akuti munthu amene wakhulupirira mwa Allah amangokuzani kuti ndikakupezani konko kumene mupita inu ndikampeza kumene kuchafika kale imani yake ufiti umene ndi ufiti anthu amapusitsika amaona ngati munthu wa imani ndi amakhala wotani wopanga zimenezi alifoti ndi wa imani ndiye kuti iyeyo azipezeka zoti aziyenda mmalere alifoti iye ndi wa imani amene azipezeka zoti azigwira moto asapye umene ndi ufiti umene anthu akukhulupirira ndikumaveka chani ndikumaveka chinyawo anthu lumati zimenezo nzacha ndi zamudini zimenezo si zamudini chifukwa zikanakhala kuti ndi zamudini oyambirira mugula okhulupirira akanachita zimenezo maswahaba radhiyallahu anhum akanachita zodabwitsa zambiri maswahaba ndebweza osa kumango kumana mmalere swala zawo bweza kuswalira mmalere chifukwa iwo anda anali okwanitsitsa kwambiri pa chikhulupiriro ndi anali maswahaba koma lero lino anthu ena akakunamizana ndikumapezeka zonena akuti amakwatira jini kukwatira chiwanda munthu amene ndi fiti
munthu amene ndi mfiti palibe wokhulupirira amene adakwatiwapo wankazi kukwatiwapo ndi chiwanda, kapena palibe wokhulupirira wamwamuna amene adakwatirapo chiwanda, kupatula kuti amene apanga zimenezo ndi ndani? Afiti. Ndi afiti basi, ndi afiti. So tikamakamba kunena kuti Chisilamu amafuna kuti anthu lidzingo yankhula za swala, chimene amaopa ndi chani? Ndi gawo limene liso lino. Chifama zonse takupanga ufitiwo, ndi akadzudzulidwa za ufitiwo akausiya ndi kuti sazipindula, fa amapindula atakapanga ufitiwo. Amapindula nawo kuadira anthu. Koma kupatula kuti tindalama timene amadi ato ntochepa poyerekeza ndi mavuto amene amatani amakumana nawo mu ufiti. Amaphatwa azibale awo cholinga choti kufiti kwakwezedwe udindo. Si zimenezo. Amakhala anthu amene ali osasangalala umoyo wawo. Ndiye amapanga sacrifices zambiri for the sake of ufiti. Ufiti wakupindula nawo cha palibe. Ndiye munthu aliyense amene amasangalatsidwa ndi ufiti, amene yonso ali mugulu la omwe sakalowa ku janna. Akakhala kuti akusangalatsidwa nawo ufitiwu kufikira poti akuwalimbikitsa anthu ena kuti akuluakulu pitani kwakuti muzipondaponda amwali, inu zona amuna anu anga kakukwatireni mkazi wachiwiri, kapondepondeni amwali, kapondepondeni. Mkazi ameneyo adyetsa amuna anuwo zowadyetsa, inunso kadyetseni mukasungunule mankhwala amene amuna anuwo adyetseni. Ne mukungopweteka atu amuna weni acha. Nde inu mupita wani mukaononga Chisilamu chanu, musadzanamizidwe inu mayi kuti afiti asing'angawa amatalasimuwa amayika chikondi pakati pa anthu. Wallahi zimenezo zabodza. Chifukwa chani? Palitu hadithi yomwe mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam akutifotokozera kuchokera mwa Aisha radhiyallahu anha. Nena kuti chani? Al-arwahu junudun mujannadatun. Mizimu ili ngati asilikali amene alembedwa ntchito. Fama ta'arafa minha i'talaf. Mizimu yomwe ili ndi zizindikiro zofanana, imayanjana, imakhala pa ubwenzi, imagwirizana. Wama tanakara minha ikhtalaf. Ndipo mizimu imene ili ndi zizindikiro zosiyana imadana. Mizimu imene simagwirizana. Ifake mudzamuone munthu amene ali wochita zinthu za bid'a amagwirizana ndi wabid'a anzake. Waufiti amagwirizana ndi mfiti nzake. Wa imani amagwirizana ndi wa imani nzake. Basi ndiye inuyo ngati pakati panu ndi amuna anuwo chikondi palibepo, ndiye kuti inu mizimu yanu ndiyo semphana wina mwa awiri na kuchita chani? Chimo. Mmodzi pakati pa awiri na kuchita chani? Chimo. Ndiye malo moti mukonze chimolo mukulima ndupita kwa sing'anga mukukonza cha palibe. Ngati inu mayi maphwanya malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, musayembekezere kuti inu ndi amuna anu mukonda. Ngati amuna anu amaphwanya malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, sayembekezere kuti inuyo akukonda. Siziteke. Chifukwa chani? Musemphana. Ndiye simungakakokere chikondi popita kwa ndani? Kwa afiti. Kupatwa kuti mukupita kwa afiti kuti mukuononge chani? Chisilamu chanu. Basi. Ndiye anthu lero lino akupusitsidwa. Mutenge ichi mukachike kusikwapiro, amuna anu akakatsamira ndi lavulavu basi. Mutenge timankhwala ichi timene titi mukati waze mutii akakamwa ndi romance. Akazi zimenezo mwakakhulupirira inu manyazi mulibe. Ndizi chatimanena kuti janna inalengedwa kwa anthu amene ali otani? Oganiza molondola. Janna inalengedwa kwa anthu amene kuganiza kwawo kuli kotani? Kolondola, osati munthu kuganiza mobwerera mbuyo. Fa innal jannata innama khuliqat li uli albab. Nditudi janna khuliqat li uli albab, inalengedwa kwa anthu amene mitu yawo ili yogwira bwino. Onse amene amachita zinthu zosemphana ndi chimene Allah wavumbulutsa komanso ndi chimene mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam adaphunzitsa, amene janna sakairowa chifukwa mitu yawo sikugwira bwino. Basi ndiye anthu amene amachita ufiti mitu yawo simagwira. Palibe amene angatichotsere ifeyo vuto kuposa ndani? Allah subhanahu wa ta'ala. Akuyankhula Allah, qul nena ya Muhammad, lan yusibana illa ma kataba Allahu lana. Palibe chimene chingatigwere ifeyo okhulupirira afe kupatula chomwe Allah adatitani? Adatilembera. Huwa maulana. Iyeyo Allah ndi mtetezi wathu. Matrasimu sangatitetezi wallahi. Zitumwa zimene ife timadalirazo sizingatitani? Sizingatiteteze.
amene angatiteteze ndi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa 'ala Allahi falyatawakkalul mutawakkilun, ndiye mwa Allah adalire amene amafuna kudalira. Ofuna kudalira adalire mwandani? Mwa Allah, asadalire mwa zolengedwa za Allah. Sizingati tanize kunjira ina liyonse. Ivi chitumwa ichi wallahi sichingamutanize munthu. Chinthu choti wina wako achita kuchipanga chikamutanize munthu kuvuta zosateka. Matarasimu wina wako achita kutenga magazi wa haidhi ndikumalemba, waonongapo nthawi kumalemba, chimenecho chikamuteteze munthu. Chikamuteteze munthu. Ndikumana ndi chimene chichi kutetezani, chimene chichi business yanu in business ikaende chifanya kapepa. Kamene munthu walembapo zina zake za ufiti. Pamene Allah subhanahu wa ta'ala kuyankula wama min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha, palibe nyama imene mayenda paziko lapansi pa kupatula kuti kwa Allah ndi chani, ili ni mariziki. Ndiye ngati inu ndine tikufuna mariziki ya Allah, njira yake nditi? Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, amene angakhale ndi takwa ma Allah adzampatsa makhraja, adzampatsa njira imene angatulukire mumasautso amene akudutsawo. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, ndipo Allah adzampatsa mariziki kuchokera mumbali zimene samayembekeze. Amene akulonjeza zimenezo nda amene akulonjeza ndi Allah, ndiye ife tikamukayikira Allah. Etu ndiye zimene akufuna afiti ndizoti ife timukayikira Allah tioneke chikhulupiriro chake. Chifukwa mukayikira Allah basi akachimene chimachitika kufiti ndi chani? Allah sangakutetezeni koma majini na amene angakutetezeni. Basi zinthu za ivi nyumba yanuyo singatetezeke kupatula kuti akutetezeni ni majini. Tapangani izi majini akutetezani, Allah sangakutetezeni. Pamene Allah akumuza mtumiki wake kuti auza akapolo anga akawerenga ayatul kursi nyumbamo ndibweretsamo chani, angelo akutetezani, mashayatini onse athawamo mmenemo. Ndiye inu mukatenge ntiko ndikukeka pachani, ndikukeka pachitseko, ndikumanena kuti ntiko umene unteteza kwa fiti. Zoona zimenezo. Ndikukatenga inu yonje ni matarasimu ndikukaika makona a nyumba, ndikumanena kuti zimene zithandiza chani kuteteza kwa fiti. Akuti matarasimu ndikumakaika kumunda, makona onse amunda akuti mmene muchimanga asandibere. Akuti business kuliwokawa kunsikako mutenge ichi mukaike nthumba saka kukawana, inu ndikupanga zimene zichi. Kumene koko ndiye ndikusonyezeratu kuti asilamu ambiri munthawi ino atani asokonekera aka timaswali ndi afiti timuzikiti mucha. Zikuoneka ngati zoseketsa koma ndi zinthu zomvetsa chisoni. Tikuswali ndi afiti amene amaswali kasanu pa tsiku, koma ndi anthu amene sadalira mwa Allah, koma akuswali kwa Allah koma akuti sakudalira mwa Allah. Osangosiya kuswali kobani. Nifake swala ya anthu amene wasidzatani sidzalandiridwa mpaka anatasiya ufiti wawo, mpaka anatasiya kuyedza milamu chani mu majini. Ndiye ufiti tikunena kuti ufiti ndi chinthu chimodzi chimene chimatani chimaononga chisilamu cha munthu. Akuyankhula Abu Musa al-Ash'ari kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, adayankhula mtumiki wa Allah mtendeni madalitso zipite kwa iye kuti thalathatun la yadkhuluna aljannata, atatu sakalowa kuchani kujanna, atatu sakalowa kujanna. Mudminu khamrin, munthu wokumwamowa chiledzerere chidakwa, nsilamu khala chidakwa, munthu amene janna sakatani sakairowa. Wa qati'u rahim, ndi munthu wodula ubale, munthu wodula ubale, kudula dala ubale pachifenera ali sana kugaire ni ndalama abale anu kudula ubale. Pachifenera ati abale anu akutsatira za Allah ni mtumiki wake ni kudula ubale. Pachifenera kuti abale anu sikwaendera inu kudula ubale. Ndipo ufiti ndi chimodzi mu zinthu zimene zimathandizira anthu kuti adule ubale pakati pawo. Anda kudula ubale fecha ufiti. Al-hasad nsanje yomwe kwaitanena kuchani kufiti. Ndiye wa musaddiqun bisihri, ndi uyo amene amauvomereza ufiti, munthu amene sakalowaso kuti kujanna. Ndiye inuyo amwali amene mauza amwali anzanu kuti pitani mukaponde ponde, inuyo ndi mmodzi mwa anthu ati amene simukalowa kujanna. Ndithu izi tikuyankhula atu ngati bodza koma ndithu anthu akuchita kunjako, akuti kumulangiza nzawo mwamuna wawo akwatira mkazi wachiwiri, kaya mwamuna wawo mwina akumwamowa, kaya mwamuna wawo mwina akuachita nkhanza, kaya mwamuna wawo akukonda kwambiri mai yake. Tikunena kuti amwali muponde ponde, amwali muponde ponde.
kungopita kubanja basosa samba basi azanu za kusukusula kunjapa mukamaona ukaza ka 40 50 anasukusula amene acha ino ndeni kumati anasukusula kuti tiyeni kuno musaddiqun bisihri yemwe akusangalatsidwa ndi ufiti kumauvomereza ufiti wokuti chimene chineni chinthu chabwino nanga tipali njira imene munthu angayipeza yoti apindulire ndi kudzera mu ufiti munthu amene yoyo janna sakadani. Abu ad-Darda akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala la yadkhulu aljannata mu'minun bisihrin ikubweranso mukafotokozedekena sakalowa ku janna munthu okhulupirira mu ufiti kuti chinthu chabwino choyenera kuchichita kapena kuchilimbikitsa ndi ufiti. Ngati business yanu mufuna yende bwino kufiti basi banja lanu yende bwino ina amwali kufiti mwana akupita ukalemba mayeso tasamba isi maliro achitika kuti mizimu isawabwerere anawo takasambeni mwamukasulusule always zomango kama zake za ufiti basi akati akulimbikitsa anthu pakati pawo akulimbikitsa zachani za ufiti uonanso chani kungo kangana ndi wina ake aona akudalira mjani mufiti. Ndiye pali anthu ena amene vuto likapeza akaenda muzipatalamu ndiye chithandizo sichikutheka akuti ayesera mankhwala akuchipatala koma sizikusintha ndiye amauzidwa malangizo ndiye na acha afiti kunena kuti inu munalodzedwa atu chimene mungangochita apa ndikukapezanso mankhwala kuchokera kwa asing'anga zinkandivuta ine zaka zambirimbiri mbali iyi kumangowawa mbali ya ukuku koma ntangopita kwa amene anangondipasa china chake basi akundiuza kuti tagonani apa mayi ndikumandichosa anandika anthu zina zake ndikumani ine ndimaona ndithu zigamba zikutuluka mthupi mwa ine ali kupite kwa amene tiye ndikuperekezeni. Ndiye mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam kudzera mwa Jabir ibn Abdullah akufotokoza kuti iyeyu suila ani nushra tumiki adafunsidwa zokhudza an-nushra tikamati an-nushra ndikupeza machiritso kudzera mu ufiti ndiye faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam huwa min amali ash-shaytan an-nushra ndi imodzi mu ntchito za Satana basi inuyo mukudwala nthenda ina yache ndikukuzani kuti nthenda imene mupite akakuchotsena agent asing'anga kapena abusa faka ndikwatchulaso abusa awanda asing'anga amene akubwera mdzina la chani lakuti akupanga za umulungu koma ndi asing'anga enanso ndi awo amene amavala zikofia amene amati mashehe koma ndi asing'anga chifukwa shehe sapanga ufiti shehe sangapange madarasimu ndiye iwapita kwa anthu ngati amene ajawo ndiye akakupatsa mankhwala amadarasimu kapena akuti kukakupemphererera mu malilime imene yoyo ndi an-nushra kuonjezera ndi zimene umapita kwa asing'anga zijo katenga za muchithumwazo kaza muchanchani kama kuonetsa ni galasi kama kuza nisukusulani mumuyambe kuona zosaona zonsezo ndi zinthu zimene mina amali shaytan kuchokera mu ntchito za ndani za Satana. Ndiye pomaliza awa ni malangizo amene mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wasallam adapereka kwa Ruwaifi ndipo ni malangizo amene inenso ndikufuna kupereka kwa inu. Ruwaifi ibn Thabit akufotokoza kuti mtumiki wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallama qala lahu adayankhula kwa iyeyo mtumiki ya Ruwaifi ewe Ruwaifi la'alla alhayata satatulu bika ba'di nkuteka kuti wewe kudzakhala ni moyo wautali pambuyo panga fa akhbirin nasa kawauze anthu nkutekanso inu mukodzakhala ni moyo wautali kuposa ine pambuyo panga kawauze nisoni anthu kapena mukachoka panonso kawauze nisoni abale anu ana anu ndi onse amene akuyandikirana annahu man aqada lihyatahu uyo amene wamanga ndevu zake anthu amene amamanga ndevu zawo chinali chisonyezo choti ndokhwima kwambiri pachani pa ufiti makamaka masufia ukapita ku India kunde mukapeza ambiri amamanga fundo zitatu uku
ndevu kuzimanga choncho ukumfundo ati kusanyiza ati kuzama kwambiri ndi chani ndi ufiti. Au taqallada wataran, kapena uyo amene wadzikoleka chodzikoleka matarasimu kaya wapachika nyumba kadzikolekera yeye pathupi pake munthu amene yuyu. Au istanja biraji'i dabbatin au azmi, kapena uyo amene angachitire istinjaa ndowe kapena fupa. Fa inna Muhammadan sallallahu alayhi wasallam minhu bari'un, nditudi Muhammadi mtendere ndi madalitso Allah zipite kwa iye wadzitalikitsa kwa munthu amene adzamukana munthu amene pa tsiku la chani la chiweruzo. Ndi chifukwa chake wina aliyense amene wadzikoleka chinthu nkosi chimachidula chimene chikunena kuti ichi musachikoleke olo ali mwana. Pala achambu yathu amene amatiuza kunena kuti timukoleke mwanayo china chake nkosi kuti khosi lakelo likhale lotani ati lolimba kaya lotetezeka kwa fiti. Kama khala kachithumba kena kake kakuda bi ndiye mwankolekera mwana uchi. Kazichotseni zimenezo mmakosi ana abale anu mmakosi ana anu mukazichotse zimenezo. Chifukwa inu kuzisiya zimenezo ndiye kuti chisilamu chanu chatani chaonongeka, mukusangalatsidwa nazo eti au radiya bihi, ndiye inu mukakhala oyamba kudula zimenezo. Kandi zamu na anu anazikoleka nkosi kaduleni chifukwa zimenezo ndi ufiti. Kaya ngati muli inu kaziduleni kachoka muno sana kafike so kutali seliko kuli matoilet uko ukangoduliratu ndi kuziponyera konko basi kupanga tauba. Chifukwa chani? Chifukwa utenga watipeza umene mtumiki adamuza ndani Ruwaife kuti aliyense amene angapezeke kuti wadzikoleka china chake kudzera mu zinthu zodzikolekazo kuti ndi chinthu chimene akuchidalira kuti chimamuteteza ku ufiti. Osati tu necklace imene ndikunena apa eti necklace ndi yabwino bwino, osati mikanda imene mmavala ncholinga choti muoneke bwino kwa amuna anu, imene ndi yabwino bwino. Tikunena apa ndi zinthu zimene mmati mukavala mumavala ndi cholinga choti mudziteteze ku ufiti, kapena mukhale ndi mwayi, kapena amuna anu adzikukondani kwambiri kuti mukachichotsa chimenecho chikondi chanu pa amuna anu sichikhalapo. Zimenezo mndiye muzichotse. Chifukwa chani? Ndi zinthu zimene zikugwera mu ntchito zokuonongera ndi chisilamu chanu. Olo inu muziswali kasanu pa tsiku, olo mutamalira pa swalapo, inu swala yanu ndiyo satani yosalandidwa pamaso pa Allah mpakana inu mutakhulupirira mwa Allah ndi kudzitalikitsa kuzonsezi. So ufiti tikukamba mobwereza ndi chimodzi mu zinthu zimene zikuononga chisilamu cha ndani cha anthu. Ndowe ya ng'ombe ikauma kwa andamatha kutenga imene ndikupangira istinja amene akuzithandizira pachire zavuta wangothawira pachire ndi miyala sikuoneka umene wapezeka ndi mulo wa ndowe ndi youma ndiye kutenga chimene ndikuzithandizira ndikuzipuputira. Munthu amene yoyo tumika kumukana munthu wa nyasi zochita afiti iso zimenezo. Fa afiti kwambiri zochitika zawo zimakhudzana ndi za nyasi izi basi. Gulumwa wabwino mwala woti sinjerwa koma ndi gulumwa zabwino koma chimene mtumiki waletsa apa ndi fupa ndi chani ni ndowe. Chifukwa chani? Ndowe ndi mafupa ndi zakudya za majini. Ndiye tikatero apa ndi kuti gawo la namba 7 kuchita ufiti ndi matsenga tikozokhala kuti mwachidule tathana nalo choncho. Ndiye ndikhulupirira kuti mafunso samalepera ngati alipo tiyeni tifunseni.